Teri pemanas. Baru-baru. Borongan kalong eta mah. Betul tadi ya. Tengah bohong yang bener di asli gimana? Nyeri kabeh. Setelah ini apa tindakannya rekan-rekan? Satu tadi penanganan dari pengecekan pena jogoralis. Kedua dengan yang namanya jari puntur. Nah yang ketiga rekan-rekan semua masih ingat dengan 15 menit pertama? Selalu gunakan dulu 15 menit pertama. Ulang ngomong masalahnya aja, beri nyaman nggak pasnya. Ya, jadi kita biasakan, kita budayakan di 15 menit pertama ini setelah kita tahu kalau ada air hangat medianya kita basuh dulu. Misalkan contoh pasiennya disuruh berbalik, kita basuh dulu, kita sampaikan Pak, boleh nggak saya minta air hangat? Kalau misalkan rekan-rekannya yang punya apa lotion yang terbaru ya. Iya. Kalau ada dengan lotion kalau lebih bagus mah. Tapi kalaupun misalkan nggak ada lotion, rekan-rekan pakai media air hangat dan apa? Mau tisu basah ataupun ada kecil. Caranya seperti apa? Kita dibiasakan ada tidak Pak? Punten Pak. Sakta acan ku abdi ditangani. Urang basuh ulang pamintana ku air hangat supados naon Pak? Supados Bapak beri rileks. Kunon bapak teh karos nyeri leungeun pilek. Karena kondisi tubuh bapak teh nuju tegang. Bisa ya seperti itu. Nah, wajah dulu 15 menit pertama dengan yang namanya air hangat, kedua tangan, dan yang ketiga kaki. Kita biasakan. Kalau pengen lebih bagus dengan yang namanya lotion. Ya. Yang lebih bagus lotionnya yang bagian wajahnya itu pakai warna pink, wajahnya yang tangan sama kaki itu warna putih. Bisa ya 15 menit pertama. Karena kuncinya rekan-rekan semua penanganan apapun penyakitnya itu 15 menit pertama akan menentukan langkah berikutnya rekan-rekan. Betul. Ya. Sering nggak seperti itu? So langsung kuban nanya, pantas dibayar murah lagi. Bener deh. Kita biasakan yang namanya pasien itu maaf, pasien itu bos kita. Betul gak? Maaf, pasien bukan raja tapi bos. Betul gak? Karena mereka yang gaji kita. Gak bayar tuh bos orang dimulai. Minimal rekan-rekan semua. Minimal menang rezeki dia rokok-rokok emang nggak boleh semua. Ya ingat ya kuncinya jangan terkecoh sama penyakit. 15 menit pertama rekan-rekan itu menentukan langkah rekan-rekan semua. Setelah 15 menit pertama sudah selesai, kita lakukan yang namanya tindakan penanganan. Ada titik ternyata. Jangan asa ketika ada di dia datang lagi di tengah aku yang beri suara tadi ya udah cek ya tadi udah dicek dari punturnya. Nah posisi 15 menit pertama itu rekan-rekan semua pasiennya itu kita telantangin, kita pakai dulu mah. Kalau pasien nggak dikasih apa-apa maaf wajahnya saya lap dulu pakai air hangat boleh supaya rileks. Jadi setelah misalkan anggaplah setelah pakai air hangat ataupun pakai media lotion kita cek dulu. Jadi ulang ragu-ragu mengecek itu juga ya. Ini kan usus kecil ya. Oh, yang ini enggak. Itu mana? Jelas ya. Nah, ada paru-paru. Cek. Enggak. Setelah kita tahu penentuan, kita stimulasi dari awal penanganannya dengan TC 3 titiknya dan PC 3. Ini kan berbicara kalau usus kecil itu dibagi berapa? 4. Atas, samping, kanan kiri ya bawah. 1, 2,
Kita cek satu persatu. Berarti dominannya di sebelah kanan. Kalau kanan itu rekan-rekan di sini titiklah itu kan ada 3 titik. Kalau di bagian tengah berarti pakainya yang paling ini. Tuh. Aduh, Titiknya dan PC 3 atau Pura-pura. atau bentar. Acting. Iya. Kadir. Nah, jadi lakukan toto, ini bergantian. Putar, iya. 3 kali menomokan kita cek lagi. Toto, bagian titik asinnya. 2, 3. Iya. Apa diulang kembali rekan-rekan atau jadi bergantian titiknya dan PC3 ini bergantian, jangan berbarengan. Nih titiknya ada yang paling ujung, ada yang tengah, ada yang kedua. Berarti ini tiga-tiganya bermasalah di usus kecilnya. Dorongan kalong. 2, putar, iya. Nah, setelah ini kita cek lagi. Nah, dah. Oke. Setelah ini kalau masih ada rasa sakit, baru yang namanya jurus timbal balik. Titik PC3 dengan titik wajah.